Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ nyɔk ŋi̱i̱c nyɔk kɛ do̱p rieni kɛnɛ fresh kiɛ sentence. Kɛn kɔn wä nhiam go̱r nɔ bi channel bi jɛ support bi subscribe. Mi ca lar wä nɛnɛ, I got up yesterday morning. I got up yesterday morning. Ɛn kɛrɛ pan kɛ run waŋ. Ɛn kɛrɛ pan kɛ run waŋ. I got up yesterday morning. Ɛn kɛrɛ pan kɛ run waŋ. I prayed to God yesterday morning. I prayed to God yesterday morning. Ɛn cä Kuoth pal pan kɛ run waŋ. Ɛn cä Kuoth pal pan kɛ run waŋ. I prayed to God yesterday morning. Ɛn cä Kuoth pal pan kɛ run waŋ. I washed my face yesterday morning. I washed my face yesterday morning. Ɛn cä waŋdä lak pan kɛ run waŋ. Ɛn cä waŋdä lak pan kɛ run waŋ. Ɛn cä waŋdä lak pan kɛ run waŋ. I washed my face yesterday morning. Ɛn cä waŋdä lak pan kɛ run waŋ. I did exercise yesterday morning. I did exercise yesterday morning. Ɛn cä puɔ̱nydä tuɔɔk pan kɛ run waŋ. Ɛn cä puɔ̱nydä tuɔɔk pan kɛ run waŋ. I did exercise yesterday morning. Ɛn cä puɔ̱nydä tuɔɔk pan kɛ run waŋ. Ɛn cä puɔ̱nydä tuɔɔk pan kɛ run waŋ. I did exercise yesterday morning. I took shower yesterday morning. I took shower yesterday morning. Ɛn cä puɔ̱nydä puɔk pan kɛ run waŋ. Ɛn cä puɔ̱nydä puɔk pan kɛ run waŋ. Ɛn cä puɔ̱nydä puɔk pan kɛ run waŋ. I took shower yesterday morning. I took shower yesterday morning. Ɛn cä puɔ̱nydä puɔk pan kɛ run waŋ. Ɛn cä puɔ̱nydä puɔk pan kɛ run waŋ. I eat breakfast. I eat breakfast. Okay, here you can. I ate breakfast yesterday morning. I eat breakfast yesterday morning. Ɛn cä kuän run waŋ. Ɛn cä kuän run waŋ cam pan kɛ run waŋ. Nɛ mɛni bɛ lɛ la cam ci mi̱th cam. Ɛn cä kuän run waŋ cam pan kɛ run waŋ. Ɛn cä kuän run waŋ cam pan kɛ run waŋ. I ate breakfast yesterday morning. Ɛn cä kuän run waŋ cam pan kɛ run waŋ. I listened to the radio yesterday morning. I listened to the radio yesterday morning. Ɛn cä radio liŋ pan kɛ run waŋ. Ɛn cä radio liŋ pan kɛ run waŋ. I listened to the radio yesterday morning. I listened to the radio yesterday morning. Ɛn cä radio liŋ pan kɛ run waŋ. I went to work yesterday morning. I went to work yesterday morning. Ɛn cä wä lät pan kɛ run waŋ. Ɛn cä wä lät pan kɛ run waŋ. I went to work yesterday morning. I went to work yesterday morning. Ɛn cä wä lät pan kɛ run waŋ. I came back yesterday evening. I came back home yesterday evening. I came back home yesterday evening. Ɛn cä luny jɔk cieŋ pan kɛ run waŋ. Ɛn cä luny jɔk cieŋ pan kɛ run waŋ. Cieŋ ɛn mɛnɛ bɛ la ba i̱ ba wuc bɛ la cieŋ. Ɛn cä luny jɔk cieŋ pan kɛ run waŋ. Ɛn cä luny jɔk cieŋ pan kɛ run waŋ. I came back home yesterday evening. I came back home yesterday evening. Ɛn cä luny jɔk cieŋ pan kɛ run waŋ. I watched television yesterday evening. I watched television yesterday evening. Ɛn cä television guic pan kɛ tha̱a̱ŋ guäthni, nɛmɛ bɛ la thiaŋ. Ɛn cä television guic pan kɛ thiaŋ. Okay, kɛ thiaŋ. We gonna do thiaŋ. And then, okay, we move. Banɛ mɛ watch, yes, cɛ ku guan tämɛ. We can just say it. I watched television yesterday evening. Ɛn cä television guic pan kɛ thiaŋ. Ɛn cä television guic pan kɛ thiaŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, we have another one. I went to bed yesterday night. I went to bed yesterday night. Ɛn cä wä tɔɔc thiaŋ kɛ wäär. Ɛn cä wä tɔɔc thiaŋ kɛ wäär. Or ɛn cä wä tɔɔc thiaŋ kɛ wäär. Ɛn cä wä tɔɔc thiaŋ kɛ wäär. I went to bed yesterday night. I will get up tomorrow morning. I will get up tomorrow morning. Ɛn bä rɔɔdɛ jiɛc tɔɔcä i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä rɔɔdɛ jiɛc. Okay, sorry. A nyuakä jɛ gɔ̱r gua̱th. Ɛn bä rɔɔdɛ jiɛc tɔɔcä i̱ run kɛ run waŋ. I will get up tomorrow morning. I will get up tomorrow morning. Lotdɛ ni ɣöö di ɛn bä rɔɔdɛ jiɛc tɔ̱ɔ̱cä i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä rɔɔdɛ jiɛc tɔ̱ɔ̱cä i̱ run kɛ run waŋ. I will get up tomorrow morning. I will pray to God tomorrow morning. I will pray to God tomorrow morning. Ɛn bä Kuoth Nhial pal i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä Kuoth Nhial pal i̱ run kɛ run waŋ. Ciɛ Kuoth. Kuoth. Ɛn bä Kuoth Nhial pal i̱ run kɛ run waŋ. I will pray to God tomorrow morning. Ɛn bä Kuoth Nhial pal i̱ run kɛ run waŋ. I will wash my face tomorrow morning. I will wash my face tomorrow morning. Ɛn bä nhiamdä lak i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä nhiamdä lak i̱ run kɛ run waŋ. I will wash my face tomorrow morning. Ɛn bä nhiamdä lak i̱ run kɛ run waŋ. I will have or eat breakfast tomorrow morning. I will have or eat breakfast tomorrow morning. Ɛn bä mi̱eth run waŋ cam i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä mi̱eth run waŋ cam i̱ run kɛ run waŋ. I will have or eat breakfast tomorrow morning. Ɛn bä mi̱eth run waŋ cam i̱ run kɛ run waŋ. I will listen to the radio tomorrow. I will listen to the radio tomorrow. Ɛn bä radio liŋ i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä radio liŋ i̱ run kɛ run waŋ. I will listen to the radio tomorrow. Ɛn bä radio liŋ i̱ run kɛ run waŋ. I will go to work tomorrow morning. I will go to work tomorrow morning mean ɛn bä wä lät i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä wä lät i̱ run kɛ run waŋ. I will go to work tomorrow morning. Ɛn bä wä lät i̱ run kɛ run waŋ. I will come back home tomorrow evening. I will come back home tomorrow evening. Ɛn bä luny cäŋ i̱ run kɛ thiaŋ. Ɛn bä luny cäŋ i̱ run kɛ thiaŋ. I will come back home tomorrow evening. Ɛn bä luny cäŋ i̱ run kɛ thiaŋ. Ɛn bä luny cäŋ i̱ run kɛ thiaŋ. I will make dinner tomorrow evening. I will make dinner tomorrow evening. Ɛn bä mi̱eth thiaŋ la̱t i̱ run kɛ thiaŋ. Ɛn bä mi̱eth thiaŋ la̱t i̱ run kɛ thiaŋ. I will make dinner tomorrow evening. Ɛn bä mi̱eth thiaŋ la̱t i̱ run kɛ thiaŋ. Ɛn bä mi̱eth thiaŋ la̱t i̱ run kɛ thiaŋ. I will go to bed or I will go to sleep tomorrow night. I will go to bed or I will go to sleep tomorrow night. Ɛn bä wä tɔɔc i̱ run kɛ wäär. Ɛn bä wä tɔɔc i̱ run kɛ wäär. Ɛn bä wä tɔɔc i̱ run kɛ wäär mean I will go to bed or sleep tomorrow night. Ɛn bä wä tɔɔc i̱ run kɛ wäär. Kiɛ dee lar ɔ nɛt bä wi̱i̱ köl i̱ run kɛ wäär. I will wash my clothes tomorrow. I will wash my clothes tomorrow. Ɛn bä bieyni kä lak i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä bieyni kä lak i̱ run kɛ run waŋ. I will wash my clothes tomorrow morning. I will wash my clothes tomorrow morning mean ɛn bä bieyni kä lak i̱ run kɛ run waŋ. Okay, another one here. I will clean my house tomorrow. I will clean my house tomorrow. Ɛn bä duelä yiec i̱ run kɛ run waŋ. Ɛn bä duelä yiec i̱ run kɛ run waŋ. I will clean my house tomorrow. Ɛn bä duelä yiec i̱ run kɛ run waŋ. I will clean my house tomorrow morning. Okay, please make sure you follow the channel or subscribe to the channel. Bia te mal.